Ti kha a ni a. Pathien lunginsietna zara sandamna chu hi va sertan lei a ni naw, sertan naw lei khawm a ni naw, Pathien lunginsietna lei a nih a ti a, Paulan a hrilfie pekna khan a. Chu lai zing chun hun bula zani khan ei lut a, Eden natna tienga, vawizan ruok chu a pahnia intlawp thei dingin ei zuk dit tak el chu Pathien hriet chiengna kawnga, Pathien hmu chiengna kawnga, Pathien hmu tharna kawnga siem thar nawkna ei poimaw a nih. Chu siem thar nawkna chu Pathien hriet chiengna le hmu chiengna le chuongchun bel chiengna le hi laia hin ei suk thar nawk a ṭul a nih. A bik takin thil reng reng hi ei hriet chieng chun ei huoi a, ei hriet chieng naw chun ei dawi a nih. Chuleiin chun ṭi pasuk ei ti hai hi ei hriet chieng naw lei a na. Mi'n a hriet chieng chun a huoi a ni kha maw, thil reng reng a khawvel thila khawm ni raw se. Chanchin pakhata nupui pali inpawl thei te vel an um a, khaw khata an inpawl thei khawp el a, chu chu an vengtlang tak nu, nupui nu chun an ruolnuin nau a nei a. A nau nei chu nupui pathum a ruolhai chun an lo hriet a. Lo ngai veng pei ti aw. Chu chu an lo hriet chu veng sat taka mi nu khan vengtlang taka ei unaunu chun nau a nei an ta ti kha mi hrilna a lo hriet a. Mi hrilna a hriet kha a ni ngei chu ti lawmpui a va um de e, a ti lo ti ve ni chu. Mi hrilna a hriet a ni chu. Veng laia mi kha khawm khan a lo hriet ve a, mi hrilna a ruolnu chun nau a nei an ta ti a hriet chun lawmpui a va um de a ta, mi hrilna a hriet el kha, a dit tawk ta lovin chuongchun a va fe a, naute puon kha a lo inzar deu a ra, naute thar nei a ni ti chieng leng lawng khan. Ani chun naute nei an ta ka ruolnuin tiin a hriet a, a kir nawk a. Veng mawng deua mi nu kha chu a ruolnuin nau a nei an ta ti khawm a hriet, mi hrilna a hriet. Chun ama ngei khawm a va fe a, a naute puon tuola, naute thar nei chu tuola, naute puon an zar hlak a, a hang en khan a hmu chieng bawk a, a lo ni tieng ngei hi ti a ta, a hrietna kha det pei ni chu. Kha el khan la dit tawk lovin in sunga a lut a, a nu kuoma naute chu puon a hawk a, nuhmei a ni, pasal a ni, a hmel a ṭha am a ṭha naw, ieng a hriet chieng vawng a, chu chun a hung kir a. Naute a pieng a ni ti hre chiengtu, hretuhai laia khan a tu tak kham chieng tak a ta. Mi hrilna hriet ringawt kham a ni. A naute puon voi khat hmu a, mihriem la hmu lo. Annawleh a naute hmu chieng tak taka nuhmei pasal a ni ti hre chiengtu a, a tu pathum, a tu chuong pathumhai lai chun court-a hang rel ding ni ta inla, a tu am a hre chieng ti inla chu, a mita hmu chiengtu nuhmei pasal a ni ti hre chiengtu nu kha huoi tak a ti ti ka ring. Naw. Chu chun nawm ei ram Kristienna hin Pathien Thlarau malsawmna indonga iemani tian, aw ka buoi nawk ta, ka ni nawk ta nawh, ei ti nawk pei hi. Annawleh ka hmu ni ei tia, ei hmu khawm hi a chieng ṭak naw am a nih, a puon chau am a nih, mi hrilna chau am a nih. Chu chu ni lo, a hre chieng tak taktuhai chu tukhawmin inlang pei an tih, Pathien ropui raw se. Khawvel buoina hin chim phak ve ngai bawk naw ni. Khawvel buoina tuipui angin insawk sien khawm an nun ram chu sawk hning chuong bawk naw ni. An hlimna chu aw chuong chun infawn sang pei a tih. Ei hringna chu van sang a leng a nih, suol suklum thei lo dingin Lalpan a mi dawm sa. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun hre chieng tak taktuhai chu an buoi naw a, an ṭi ngai bawk naw a, an zam se ngai bawk naw a. Ana chu ei lo hriet chieng bawk si a, ei lo dawi deu a, a ṭanna ding hmuna ei lo ṭan ngam zo rak ta naw ni chun a ni ngei unau. Thlaraua i hriet chieng chu ning a tih. Amiruokchu kha lai tak khan Krista le in inkara khan iemani daltu um tina ni phawt a tih. Chu chu ni chu. Zinga chu Pathien zara ei dam le hi ei councillor David Lalngaium fe thlengin ama khawm Lalpa ṭhuoina ram hi a ropui a, a zinga khawm in ngaithlak ka ring a. Chuleiin chun pan sup sup ei tiu ti ka nuom. Pathien thutak tiem lut ei tih. Vawizana ei thupui ding a sin hawngna ei hril hawng ni sien la. Chanchin Ṭha Luka bung 19-na. Hi va Zakai a chanchin kha a na, chang 6-a, bung 19 chang 6-a hin. Lai hin ei zuk ditna zuk hawr ngawi ta, a reng khan chu hril lut ei tum ding ni raw se. Chun inhmaw takin a ṭum a, hlim takin ama chu an tlungtir ta a, a va tawi fel hlak hlak de aw. Chun inhmaw takin a ṭum a, a ti kha Zakai a na. Hlim takin ama chu an tlungtir ta a, a ti, ama a ti chu Isu Krista kha a nih. Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. A chanchin kha ei hril tho ding a ni leiin ka tiem sei naw nih. Le vawizana siem thar nawkna ei changna ding chun hriet thar nawk, Lal Isu Krista hmu chieng thar nawk, maw, hmu chieng. Pieng thar nawhai khawma hmu chieng, hriet chieng. Pieng thar tahai khawma hriet chieng nawk, hmu thar nawk, chu chu ni naw nim. Hla nei lo sak hlak. Hre chieng leh zel che ka va duh em. Hriet chieng nawk ka va poimaw de. Chuleiin chun ei hrietna hai te siem thar nawkna dinga Lalpain a mi dit ei ni a. Chu ding chun hi Zakai a chanchin ei nan zuk inchuk tlang inla ei nuom chu ni chu. Zakai hi ei hriet seng a, a chanchin lem hi chu ei hriet nam ta lo. Maw. Amiruokchu hang lut nawk inla ei zuk nuom a. Ei hriet ta a chu hriet ta ti hi a um thei naw a maw Pathien thu hi. Pathien thu hin hriet, a hun tawp ta e tia hriet chieng ta, a naw le kei chu ka hun ta, ka hriet ta ti el thei kha a ni nawh. Ana chu ringtu intawltlukna le ringtu intangna ram khawm hi ei hriet naw ter chu a ni naw a nih. Ei hriet ta dam ei intang a nih. Jeriko khuo a khuo hlui le khuo thar a um a. Isu Krista chu a tour program-a khan Jeriko khuo thar kha a fe thleng ding a na, hang ti ni. A fe thleng ding a na, chutaka chun khaw tieng am a na pan tum, Jerusalem pan tum a nih. Jerusalem ban ngei dinga Isu kha fe suok a nih. Chu lai tak chun mi pakhat a lo um a, a hming Zakai a nih ti. Ama hi a nina tak chu siekhawntuhai hotu a va lien ve de. Tax collector hai hotu, Rom sawrkar ta dinga tax collector chief a ni chu lien ve tak a nih. A nuom nana, a du du fa thei, a nuom ang anga um thei chu ning a tih. Chun, Rom sawrkar ta dinga sum la khawmtuhai lem hi chu maw, an nuom phawt chun tulai khawvel ngirhmun ang deu ni hai sin, an nuom chun an hlep ṭeu ṭeu thei dan lampui um naw nim. Chun Zakai hi tulai khawvel anga ding ni sien la chu e khei, ei tulai khawvel chu maw, slipper bun le slipper bun, pheikhawk bun le pheikhawk bun, pheikhawk bunna in slipper bun kha ieng a i ngai chuong nawh. An naw, chuong ang a, a nei nei le a sum hausa sa hai zie dingna ram khawvel. Chu ram chu a lo ni ta lai zingin aw Zakai hi tulai angin ni sien la chu a kut chal sukkhing a ta, a rawl khawm a va fe awm de, a thu khawm a va fe awm de, maw. Va fe ro, chu chu hung ro tia, a ti ti hai chu kawi iemani zat hi chu rawi a nei thei ngat ka ring. Chuong khawpa khu chu thaw thei ve a ni tlat a. Ei renga ei hmu kim theina ding lang chang rak el ka ti aw. Ei hmu kim ka ṭul bawk si a. Chu ni lo chun ban bul char char hi rawl in ngai el ding ka na. Le, a ṭum chu ṭum em naw ngei ta. Chu lai chun chuong ang khawpa thil thaw thei le nina insang maw. Chun, he khei, eini rawi chun inla iem ka bak le, iem ka poimaw le, iem khawm ka poimaw nawh ti thei ngat ding tawk ve chu ni ti. Amiruokchu mak ka ti tak chu, ana chu Isu kha mi ieng ang am a ni ti hmu a nuom tlat el a nih. A mak maw? A va zuk mak lawm lawm de. Ana chu mi ieng ang mi am a na ti kha hmu a nuom tlat a, ama hlak chu chuongchun mipui lei khan a hmu thei ta naw, a dung an nuoi a nih ti chu chieng a nih. Mipui leia hmu thei naw kha theichang lera a lo kai a ni chu. A mak ngei maw? Chutaka chun Isu hmu dan dinga ṭhang a lak ve ni chu. E khai, eini tieng la ngei ti le, Zakai hi a nina an sang vei le, ieng ngai lova a du du fa thei chu ni. A tulai khawvela ding ni sien chu a nuom ang ang motor suok thar a khawm khal ve thei a nih. A kut chal suk kheng thei a nih. Rawi iemani zat nei thei a nih. A thu khawm fe hleng a tih. Committee zawl le khawtlang zawl khawm fe hleng a tih. Ani chun iem bak a nei le. E khai, amiruokchu Isu hi mi ieng ang am a na ti hmu a nuom tlat kha a mak ngaw. A ropui veng vong, Pathien ropui raw se. Eini rawi chu chuong chu ei ni ṭhak nawh. Pa pakhatin khawvela inhawi ka ti tak chu a ti a. Khawvela inhawi ka ti pawl tak chu ti ni. Ka ti tak ka ti lem naw, pawl tak chu. Kuva fak khat inhnik ngawiin a chi nei le fel fai takin a hme tawk pan le chi nei le inmil tawkin a hang fak a. Chu zoa biri, nasir biri hang pak khu veng veng hi chu chu aw. A va zuk inhawi de, ka sira hin mi an um an um naw am ka hriet ta ngai naw reng reng. Ei duthusam ram hi chu a va chin vang vang. Biri pakhat le kuva pakhat khawmin tu dang ngai lo khawmin ei um thei a ni chu ti, ei va hawi lawm lawm. Ei zuk dit tawk nghal el a ni chu ti. Ei zuk chapo tum nghal el a ni chu ti. Eini rawi chu, e khai, nina insang tak tak nei la khawm, siem tharna naw chun a sawt naw. Kohran rama nina insang tak tak ka nei a. E khai, ṭin ta ro, voi hni voi thum ka ti thei lelin maw ka kiu khawr thei ding. Annawleh voi khat 1900 ti laia voi khat lam zawl ka lut ta lei la maw, hun tawk ka ti ding. Annawleh unau, in sunga mi ei ṭhangpui thei ngirhmuna ka um a, Pathien malsawmna chi dang dang ka dawng leiin maw hun tawk. Lal Isu hi ei mamaw tlawm thei de aw, ei mamaw naw awl a ni ka ti. Maw, Isu Krista hi ei mamaw naw awl a nih. Sum le pai chite ei hang hmu met a, annawleh ei te hung khawsa thei deu a, ei hriselna hung ṭha tung deu a, maw, chu khela chun ei thawna tieng tieng ei hung hlawtling deu khan chu, e ha, a Isu khawm ei hriet phak naw a, ei mamaw naw nghal. Tunu inkhawmpui amanih, an hawi taluo a na chu Isu khawm kan hriet naw ti. A Isu hre loa inhawi an ti ni chu. Amiruokchu unau, khanghai po po kha aw, khei, Zakai chun a lo chen ve thei vong a nih. Amiruokchu Isu hi mi ieng ang am a na ti hmu a nuom tlat el a nih hi. Voizanin Lal Isu i mamaw ve che am le? Lal Isu i mamaw che in in hriet am? Chu chu ni loa i nina ram khan Lal Isu a hlan am? A poimaw ni, a poimaw nasa ni. Chuleiin chun Zakai chun hmu tumin ṭhang nasa takin a lak a, a hmu nuom dan khawm hi hmu tum mei mei chu a ni naw a nih. Chuleiin chun hmu tum tak tak a ni leiin a dung an nuoi bawk si a, eini chun inla a dung an nuoi a, hei, ka hmu thei chuong naw ni ti nga ta, kir el chu awm tak a nih. Maw, a na chu a kir el nuom le. A dung inhnuoia mipui leia a hmu thei naw khan a lungril kha a kir sin naw reng. A kir sin naw reng. Chuleiin chun Lal Isu Krista hi sandamna thua khawm, aw, chuongchun voi khat a hang ngaituo a, annawleh mi'n counselling ding an ti a, voi khat ei van lang vut ringawt el a, maw, annawleh kha kha hun tawk ang angin ngaina dam ei nei a. Tum tak takna hmu chieng hma, tum tak takna ram kha a poimaw tlat. Chun hmu chieng ta le sandamna chang tahai khawmin Lal Isu Krista hi ei thlarau nunin a ti va, nunghak Mary-in hla a sak thei inpekna maw. Lal David-in, "Aw ka hringna, ienga dinga i kun zing am? Ienga dinga ka sunga hin i buoi am a na? Pathien beisei rawh. A hmela damna um lei chun Pathien ropui raw se." Thlaraua Lal Isu ei hriet chieng tak hnung khawm khan aw, thlaraua mit varna ei lo neinahai kha iengtin tin amani khawvela hin a lo inthim ta a. Lal Isu Krista neka hmu kha ei lo hau ta a ringtun. Khanghai po po neituhai kha. Hmu thar nawk a ṭul a ni chu ti. Hmu thar nawk reng reng hai chu iem a na, ka hriet suol a nam, ka hriet suol am a nih. Nang hmutuhaiin an lawm naw zie thu an hril seng nawh an ti am a nih. Iem an ta le lai tak kha. Ka zuk hriet chieng nawh. A hmang dawn ro le. Nang hmutuhaiin. E he khai, hla pu chu an lawm naw zie thu am a nih ka lo ti deu a. Nang hmutuhaiin an lawm zie thu an hril seng nawh. Isu hmangaina iem a na. Hmu chiengtuhai chun an lungril a um ṭawk ṭawk ngai nawh. An le vawizanin ka hriet chieng a nih ei ti ta si a. 1900 ti laia Lal Isu le inhre chieng kan nei ti ta bawk si a. An le vawizanin ei hriet chiengna khan a mi al hne ta naw. Ka tel kha ieng thil am ni ta nga ta. Chu chu ni chu hre chieng le zel che ka va duh em. Lalpa, hriet chieng thar che ka va poimaw de. Siem thar ka ngai a nih ti. Hriet thar ka ngai a nih ti. Hmu thar che ka poimaw a nih ti. A dungin hnuoi lei le mipui lei khan zam siet a tum naw reng reng a nih. Unau, voi khat. Crusade-a zani zani hung khawm a, vawizan hung khawm a, e khei. An naw le kir el tang ka ti, vawizan chu chawl el ka ti, i ti lam a nih. Kha ang mei mei kha chu ei ti ni kha a man pek a ṭul an ta, sandamna khel a hin chu. Tu nu nu mani, saline hrui a tin naw. An rethei ta loin an dam naw laia saline hrui khan a pasalin pheikhawk hruiin a siem pek a, a ṭhenawm nun a dit ta lo an hnar a, kei khawm ka dit ve ni a ti a. Ama chun e khei hi hieng ang hin ei ding chin chu, voi khat thi vanga hospital-a zal a ṭul a nih. Slipper hrui, saline hrui nal tawk chang ding khawma thi vang a ṭul a nih. Thlarau malsawmna lem chu voi khat ve vawt a, Lalpa a mi pe ta ti el vel mei mei an le. Chuleiin chun a man pek ve ṭul a nih. A Lal Isu khu pasalṭha a na aw. Mi hre a, chuongchun a ni nia chun pasalṭhahai inlangna chu ram hmangpui mi ṭi sim rama an inlang hlak a nih. Lal Isu Krista hi pasalṭha a ni leiin, entu, Exodus bung 3-na khan en inla, Mosie kha chimbuka mei chawk zur zur chu a um a, a hang hmu a, a mak ngei. Eini rawi chu ni lai hmu ngai naw khan a tlan hmang nasa ngei ti maw. Mosie chun mei chawk tieng chu a va hnai a, Pathien ropui raw se. Mei chawk tieng chu a va hnai a, a tlansan ni loin a va hnai a, a va hawi ṭek ṭek a. Hi mei chawk ieng leia chawk am a na ti en fel dingin mei chawk tieng a va hnai khan, mei chawka inthoka rawl a hung suok chun, Mosie, Mosie a hung ti ta, Pathien ropui raw se. Unau, eini khawm aw, ei hringnun khalna rama khuo hin, i dit naw zawng le i ti naw zawnghai khawm thil khawm i lo tlung thei. Insung ram le mimal rama khawmin harsatna chi tum tum, vangduoina chi tum tum, hrisel nawna le tlaksamna le hrilsietna le hmusitna ram chi tum tumin tlung inin an hmang chang te khawm tam naw ni. Amiruokchu kha mei chawkhai kha iem a na ti kha va en fel dingin a poimaw a nih. Tuta ṭuma pandemic, corona pandemic ei tuok a, nikuma inthokin ei cham lovin corona leiin ei nuom naw khawm nuom a ṭul a, a naw. Ei nuomhai khawm nuom naw a ṭul a. U le nau inngai em em inṭhe ta, hun la tak inhmu ta lohai dam pu kha. Ei hang inhmu a, khawvel khawsakna kha hma khawvel ṭhat lai khan chu ei hang inhmu khan, a ban daw hmasa sa kha chibai tia, a ban daw hmasa sa kha a bengvar an ni kha. Tuhin chu chu chuong chu an ta naw a, a daw hmasa sa kha a bengvar naw ang deuva ei ngai thei ding a hawi thei. Ei mindset khawm a mi tlak danglam pek vawng a. Chuleiin chun ka ti a, corona pandemic lirpuiin a mi sawk zo kohran ei ni leiin ei hai but a ni hi. Hi ram sukharna ding chun hmarcha thak a ṭul naw. Hi ram ṭulna ding chun Thlarau Thienghlim a ṭul a nih. Chuleiin Thlarau Thienghlim thilthawtheina zawng naw chun unau, mi sukhar hne ta naw nih. Chuleiin chun Lalpan hi crusade a buotsai hi iem a na ti hi hung ro. Lalpa rawl hre dingin hnai ei tiu. Lalpa rawl hre phak dingin ṭhang lang ei tiu. A ṭul le bawkkhup ei ta, a ṭul le ngir ei ta, a ṭul le khek ei ta. Lalpa ropuina dingin inpe ngei ei tiu. Pathien thilthaw hi iem a na, umzie bo a thaw ngai naw. Tuta corona pandemic ringawt khawmin nasa takin a hril tan naw. Hi mei chawka Lalpa rawl lo hrehai po ban phar ei tiu ang ti inla ka nuom bak el. Iengzam ei um? Ei hang ṭan phut lai khan chu, khei dawn seng lovin ṭhalai tam a, tamin. Addict center-a um ei dang hmung pawna pu. Ka beidawng ka hringnun ram chu a nih, zan dar 12 khawmin awl hmel ei hmu nawh. Pathien zarin phone kha ka on zing bawk a, pu, lai chu ka hriet thiem nawh. Ka hringnun ṭhal dan ka hriet thiem nawh, ti pawl an tam. Ana chu aw, ei hung reng deu deu, ei hung reng deu, ei hung thaw deu deu a, tuhin chu khawlai khawm tan. Biekin kai lutna, biekin kai lutna ei hmu theina dingin Lalpan biekin kai nawna rama mi ṭhuoi thaw an naw. Biekin kai lutna ei hmu theina dinga mi ṭhuoi kha, biekin e khei sakhaw mi a nung inlang ṭan a, biekin la khawng ngam lo cheu. Biekin la kai lai iengkhawm a buoi naw. Bazar-a la chu hon hon nei fe naw. Iemani chuong le, a nung inlang ṭan ta. Chuong a ni si chun biekin ei kai pha chu ei va tam awm deu ta. Biekin dar a hung inri a, e khei khawvar ar a siang tho. Iem a san ta, khawvelin luhlulna thlarau a tuok an ta ti chieng ei tiu. Chuleiin chun kha mata tawng inpek khan Lalram a dam zo ta naw a. Tawng chen inpek khan Isu a dam zo chuong naw. Nang a dam zo chuong bawk naw. Tuhin chu tawng chen inpek kha hlam chen Lalpan a phut ta che. Hallelujah! Hallelujah! Chu chun naw chun ei dam zo ta naw ding. A dam nuom ei um a ni chun, Lalpa kona rawl i ngai ei tiu. Unau a sie le khawmawia Lalpa hmu nuom mei mei satliehai kha chu aw, an hmu ngai bawk. Tak taka Lalpa zawngtu an ta. Tuhin chu sawra sang chang la rawh tina hun an ta. Chuleiin Zakai khawm chun a hmu nuom mei mei a ni naw, a hmu nuom tak taka. Mipui lei le a dungin hnuoi lei khan a dang chuong naw reng reng. A dangin, a dungin hnuoina le mipui leia a hmu thei naw kha, a dung zawmna dingin theichang ler a hmang a nih. Eini khawm ei dung zawmna ding kuhin chu aw pei naw sa sa hi taksa hi suok a siem a, Lalpa hmaa bawkkhupa in surrender a ṭul ve. Chuleiin chun ama khawmin chuong chun ṭhang a lo lak ve a, chutaka chun Zakai ni chu a hmu nuom dan hi chu hmu nuom dan mei mei a ni naw reng. Ka hmu hma khat chu chu kir naw ning a ti ngat si a maw maw. Chun naupangin an nuisan ding a nawm, patling zel zul nuom a. Theichang lera lo kai chu an naw, tulai lem chu e khei, ei titi sepna hai hi a nasa ta bawk si. Chun dining table titi sepna khawm hril a hlaw ka ring a nih. Voi ang pa kha, vawisun kuan aw, pa, nu, Zakai ti kha thing lera kai an naw. Hang tia titi ang sepna ding khawm chu mi iemani zat um naw ni ham. Ana chu khawm chu Zakai in hriet naw a ni ṭhak le, a poi ṭhak naw, an nuom le titi sepna mi hmang raw hai se, agenda mi hmang raw hai se. An nuom le naupanga mi nuisan raw hai se. An nuom an le ana, ama pa kuoma khang kuan a um a, a van zak naw lawm lawm te tiin, mittui tlarin ka fena tieng tieng mi en dawng hai sien la khawm a poi ṭhak naw, Lal Isu ka hmu phawt chun. Hallelujah! Lal Isu ka hmu phawt chun, iengkhawmin mi dang naw ni. Iengkhawmin mi dal naw ni. Nina chu ka phone khawmin mi dal naw ni. Kum tam tak Lalrama rawng ka lo bawlna le thaw kan tina ramin mi dal bawk naw ni. Kha ngai po po el kha unauhai. Pathien kuhin aw, ringtuhai a mi enna hi. 1900 ti laia hun liem ta i lo thawna ram kha a hriet naw a ni naw. A hriet, ana chu kha kha tu khan a en ta naw a, tu taka a mi enna ram chu kei khawm pulpit-a ka um lai tak a poimaw. Tu taka i hringnun kha ni Lalpan a check chu aw. Kha lei khan hun tam a chun i lo thaw khawm a ni el thei, i lo ṭha khawm a ni el thei, i lo inpek zo khawm a ni el thei. Maw, khei lam zawl ma ṭhuoitu khawm i lo ni el thei. Annawleh i bauhai khawma hallelujah i lo rem khawm a ni el thei. A ieng po khawm ni raw se. Tuhin te, tuhin a ni Lalpan a phut che. Tu taka i ngirhmun kha ni. Chuleiin chun ieng po khawm ni raw se. Zakai chun ieng po khawm ka ngam pawng a na tina ang an ta hi ti. A va zuk ngam chieng char char te, Zakai. Hmu tlak chu a ni reng reng. Chuleiin a tawpa Isu chun chu lam chu a hung hraw ta ngei a, Zakai a umna hmun che a hang phak khan Isu chu a ngir chat el a nih. Pathien ropui raw se. Isu chu a ngir chat el a nih. Isu'n Zakai a ko ṭum kha Isu'n a bat naw reng reng, a bat ṭhak naw. A nuom chun a fe thei a nih. A nuom chun a fe khel thei a nih. Amiruokchu bat neka ngai poimaw a Zakai a umna hnuoia a ngir chat el kha, Isu a ngirna san kha a hmu chieng nuom le, a hmu nuom le, lungril po poa beiseina le, lungril po poa siem thar nawkna dit hai, chuonghai mi hmua ding chun Lalpa chu a ngir ding a nih. Lalpa chu a tang ding a nih. Lalpa chu a ngir chat el ding a nih. Entu, ei la hril pei ding a, Isu Krista hin Zakai a umna zawn a phak khan a ngir chat a. Chutaka chun a va ropui de, unauhai. Voizanin Lalpa i hmu nuomna le siem thar nawkna ti thupui hmanga crusade ei neina hin siem thar i nuom tak tak chi am a nih? I nuom mei mei am a nih? Voi khat hang insukphurna ding chauha ei ti kha zani zan khan ei Christmas hmang, December ni 25, Krista birthday ni celebration ei neina dinga, ei voi khat hlim buotna dinga Christmas hmang inhawina ding mei mei am a nih? Siem thar i nuom am? Lal Isu hmu thar i nuom am? Lal Isu i la hmu naw ni chun hmu chieng che i nuom am tuta ṭum hin? I hmu nuom tak tak chun Zakaiin ṭhan a lakna ram hi en ei tiu le, ieng po khom a dang zo ṭhung ṭhak. Isu Krista hlan ding reng reng hi ama khan a sie naw tawp el ning ka ti. Pathien ropui raw se. Inzak mualphona a poi naw. Nengvena a poi naw. Demsietna a poi naw. Mi nuisanna a poi naw. Isu hlantu reng reng ta nei naw. A sumhai po po khomin an hlan ṭhak naw. A hausakna khomin a hlan naw. Isu neka ngai ropui Zakaiin a nei ta ṭhak naw am a nih ti ding khawp an ta. A hmu nuom dan hi. Unau, voizanin te, siem thar nawkna i ti hi beisei tak taka i dit tak tak chun siem thar nawkna Pathiena cross-a char a ni si a, siem thar nawkna chu. Lal Isu Krista char a ni si a. Chuleiin chun cross-a intuoi thar nawkna a ni si chun, cross-a intuoi thar nawkna hi i thil nei po po nekin i tlang lem am? Thil dang po po nekin i ngai ropui lem am? Chuong a ni hma chu a ni thei naw. Tlangval hausa chatuon hringna zawng Isu kuoma hung a, inchuktirtu, chatuona hringna ka nei theina dingin thil an thawng ka ta tia Isu'n Mosie dan hai kha lo hril pek. A lo fel hle, a lo fel chieng ngawt el kha tlangval pa. Pu, chuonghai chu chu aw, ka china inthoka ka zawm sa vawng a nih, a ti. Mosie dan china inthoka zawm sa vawng khawma nun lal chawl naw ni. Felna tinreng dan felna hai khan lo fel la khawm unau, i tlang um chuong naw thei. Tlangval hausa chun chuong chun a ti phing chun, in a tawpa chun kawng khat i la bak a nih, Isu. Kawng khat i la bak a ni ta. Chutaka ti chu, i nei po po zawr la, pasiehai kuoma pe la, chutaka chun mi zui rawh a hang ti ta. Kha kha zet khan chun tang chat el a ni hei a. A lo nei kha, a lo tam fut chu ni naw ni maw. Chatuon hringna le a thil nei khan compare ta ni chu. Ei ti kha, ei chang vel ding a ni lei. A thil nei le chatuon hringna khan compare khan, a thil nei a ku khan a lien lem a, a thil nei kha aw chatuon hringna nekin a tlang lem a. Chuleiin khu chun, tho ṭhukin Isu ke bula inthokin a fesan ta a, maw. A fesan tak lei khan, chatuon hringna a chan an ta kha. A va poi lawm lawm de. Tuta i umpui, siem thar nawkna beiseina, Lal Isu Krista neka nangma nuna inlal lem. Isu Krista beiseina tak tak nei lova, i nun hlantu, khawvel ropuina, tangka sum, i in le lo, i hausakna, i lo thaw theina, annawleh kum tam tak el rawngbawlna i lo neina hai, a ṭha vawng a nih. Maw, chu khela chun inzakna dam, mualpho ṭitna dam, chuonghai po po chu Isu Krista le hin an compare ro le. A tu lem am ei tlang ding? Tlangval hausa chun chatuon hringna kha chang tawp el a nih. Eini hin te siemthar nawkna hi ei beisei chie am? Lal Isu Krista cross Calvary maichama siemthar nawkna ei changna ding hi ei dit tak tak am? Isu le Barabba kha tlang ni dinga khan mipuihai kuoma Barabba suomhmang le Isu kha an hang khaikhin ta. Lal chun tu lem am mi suopek lang cheu in nuom a ti lai khan mipuihai khan Barabba an hung ti tlat tlat am khawp el maw. An la Isu an ti em lawng ka ti lo ti. Cross-a hem te an hung ti. Kha laia mipuihai khu kha aw lo um hai sien la kan bawk pen ṭawk ei chak el thei. An naw, ei inthiem naw hle. Barabba, Barabba an ti sup sup a, suomhmang pa kha a in tak am an le intlang ei ta, ei zuk hal nuom el a nih. Ei hal nuom el a nih. Maw, tu khawm an thiem chu ei um ka ring kha. Amiruokchu kha laia mipuihai ang thovin ei tulai kohrana khawm khu hin i nuna khan Lal Isu Krista le inbuktawn pakhat an um tlat an naw. Kha i nuna Lal Isu Krista le inbuktawn kha Lal Isu tlang lova aw, khawvel ropuina i lo tlangna kha Barabba tlangtuhai ang tho i nih. I nuna Barabba tlangtuhai ang tho. Chuleiin chun Zakai chun Isu Krista a hlan ding hi a nuna hin a hmu naw ning ka, iengkhawmin a dang naw ning ka. Chuleiin chun a tawp tawpa thinglera kai khan Isu le an inhmu ta. Isu Krista a hnuoia, ama Zakai kha chunga an inrem thei naw ni e. A chunga Zakai a um a, a hnuoia Isu a um an ta chu. Chu chu lei chun Isu'n Zakai hung ṭum rawh a ti kha ti ding reng a nih. En ta, vawizan khawm khu hin Lalpa Thlarau chu aw, nangma hnuoia um a, nang chu chapona tlanga intitheina, ṭha intina, hun tawk intina, thaw zo intina, maw, he tawk intina. Chu nek chun khawvel khawsakna Isu neka iemani ngai poimaw deu Lal Isu hlantu i nuna umhai kha, kha ngai po po chapona tlanga inthawk khan Zakai hung ṭum rawh, i ina ka tlung ding a nih. Pathien ropui raw se. Vawizanin aw, Zakai a chau ti naw rawh aw. Sakhawlien hung ṭum rawh, i ina ka tlung ding a nih, a mi ti tlat. Nang khawm mi dang en naw ro le, i sira mi en naw ro, i hnung i hma en naw ro. Maw, e thei mipui tieng hma zawnga ṭhung ka nih ti el kha ni lo ding. Ei reng khu hin ei hmingin a mi ko a, hung ṭum rawh. Vawisun hin i ina tlung ka ta, siemthar nawkna ka pek ding che. Pathien ropui raw se. I ina tlung ka ta, siemthar i ni nawk ding a nih. Ei nuom chieng chu chu. Ei nuom a ni chun, mihriemin ei thaw ding a um a, Pathienin a thaw ding a um ve a. Chronicle pahnina bung 7 chang 14-na chun, ka mihai, ka hming chawia kohai, an insuknuoi a, an lampui ri lo an thawka an hung hmakir a, ka hmel an hung zawng chun, chutaka inthawk chun le, mihriemin a thaw ding po chu chu ni chu, ka mihai, ka hming chawia kohai, an insuknuoi a, an inngaitlawm a, thuhnuoirawl takin an um a. Hi mihriem khu chapo a na maw. Hi taksa chu chapo mi a na. Inlal nuom a na, tlawm nuom ṭhak lo a nih. Amiruokchu, Paula'n hi lai thuruk a lo man fuk tak leiin, a lo exercise dan kha ei nuom le ei exercise ve theina dingin la zuk hril lang ka tih. Paula chun, ka ngaituona chu Krista felna suoka um dingin, Krista thuawina sala chun kan tuklut a nih. Pathien ropui raw se, ka kei lui hlak a nih hi taksa hi. A tlawm nuom naw leiin ka kei lui hlak a nih. Krista thuawina sala um dingin ka kei lui hlak a nih. Mihriemin ei thaw ding chu, ka mihai, ka hming chawia kohai an inngaitlawm a, an insuknuoi a. Lalpa, ka insung khawsakna ka en ta naw, ka neinungna ka en ta naw, ka thaw theina ka en ta naw. Aw, khawvel ropuina ka en ta naw, Ka ngaizawng pa, ka ngaizawng nu khawm ka en ta nawh. Khawvel tangka sum ka en ta nawh. He ha, chuong po po hai nekin Lal Isu, nang ka hmangai tak che. Chuleiin chun ieng po khawm ni raw se. I nau ka ni lei. Bepil ang ka nih. I nuom le mi hem zawm la. I nuom le mi hem la. I nuom ang pei mi hem el. Chu ding chun kan pek a nih. Tia inngaitlawma thuhnuoirawla, inpha hnuoia an lampui rel a inthawka an hung kir a, ka hmel an hung zawng chun, hei ha, chu zoa chun le Pathien malsawmna hung lang ṭan ta. Chuongchun, iem a na ti kha, ka hmel an hung zawng chun, vana inthawkin lo hring ka ta. Number 2-a, an suolna ngaidam ka ta. An ram khawm malsawm ka tih. Pathien ropui raw se. Ka zuk ṭha char char. Pathien thu hi pahnina fe ta tlat. Eini tieng panga ei chang dan ding chang tum ṭhak lova Pathien thu malsawmna hmu tlak tum ram hi chu aw, an dik thei lo reng reng. Chuleiin chun Zakai hung tum lo, vawisun ina ka tlung ding a nih ta. Chu phing chun Zakai chu inhmaw takin a hung tum ta a. A va ṭha veng veng de. Hung tum ro, hung tum ro. Kalvari-a siem thar nawkna Kalvari lam hi chu aw, tum a ngai a nih. Tum tlak a poimaw. A kai tieng kha chu Pathien zarin ei ram hi chu ei kai sang tho ta ni ka ti ta. Pekna khawmin ei kai sang a ta. Pathien zarin thaw lo ding ka tina ṭhak naw aw. Ei thaw kha a ropui ka ti. Sawma pakhat chau ni loin sawma pahni pek khawm ei ram a nih. Sawma pakhat hi a suma chau ni loin hun thua khawm sawma pakhat pek khawm ka hriet ta bawk a nih. Ei thaw nuom chun thaw thei ve ni. Darkar 24 ni khata puin sawma pakhat Pathien chan hun darkar 2 le um a ni aw. Ei pek ka hrietna. Chuonga pe tlat tlat hai dan chu e, an nun hlim naw dan chu um naw ve. Iengtin am i pek le unaupa ka ti a. Kei chu sin thaw mi ka na, dar 6-a tho hlak kha dar 5-in ka tho ta a. Dar 6 le dar 5 inkar khu ka Lal Isu le kan inpawl a. Bible ka tiem a, ka ṭawngṭai a. Zan tieng ka zal khun dar 9-in ka zal hlak a, dar 10-in ka zal ta a, darkar 1 ka pek nawk a. Chuong anga thaw chun ieng leiin am e van tieng ri hriet nawk ding. Pathien rawl chu ieng leiin am hre naw a ta. A ni nia chun Pathien nau indik tak hai khu Pathien khu naw. A mi theinghil a mi ṭhak le, a mi tla tam naw reng reng. Kar mi tel tel, a tla tel tel Pathien rawl hriet ta naw chun. Unau, ngaituo um ni. Nau tak i ni naw a ni chun sawt nau. Sawt nau i lo ni naw tawp a ni khawma, Pathien rawl i hriet theina dingin Pathien le i inkar a hla a nih. Pathienin a fe hlen che ni loin nangin i fesan a nih. Pathienin Samson a maksan ni loin Samsonin Pathien a maksan a nih. Chu khawm khu chun kir chu tina. Chuleiin chun hung tum ro, vawisun ina ka tlung ding a nih. Tu khan i nina en naw ro, i ṭhanghmun en naw ro, i insung ram en naw ro, i theina le i varna hai ka sawng naw ro. Lalpa Pathienin hung tum ro, ina ka tlung ding a nih ti hi ti. A ina, ei ina Lal Isu le mi tlung chil a nuom a nih. A mi tlung chil nuomtu Pathien le hin ei tlung chil ta ding a ni phawt chun. Ieng po chan ding khawm ni la poi naw. Ieng po tuor ding khawm ni la poi naw. Ieng ang mualphona khawm ni sien la tuor ding la poi naw. An naw. Mualphona nekin Lal Isu a ropui lem. An naw. Ṭi ding a um chuong naw. A tawpa chun Zakai chu a tum tawp a. A ina a zui lut ta. Chu phing chun Pharisai ruolin en ro, en ro se kan ti sa sa. Mi duk tak lo pa ina suna lut an ta saw, an hang ti zui a. Isu na hriet naw chu ni ṭhak naw. Ana chu aw. Ama hmu nuom tak taka insuknuoia a ṭul ang peia an taksa khawm hnep naw anga Lal Isu leia ngai ngam le ngai nuom mi reng reng chu Isun a tlung chil naw thei naw reng reng. A hming sietpui ngam tawp. A ropui maw. Chuleiin chun hi ina Zakai ina an lut ta, an hang lut khan e khei, demna chu tam hle a tih. Ana chu Zakai khawm khan a poi ti ta naw reng reng. Zakai khan a testimony kha a hril hma. Lal Isun Zakai testimony kha a hril pek ta dan. Hi ina sandamna tlung ta, bohmanghai zawnga sandam dingin mihriem naupa hung a ni hrim a nih, a hang ti ta, Pathien ropui raw se. Eini ro chu, piengthar ei ti khawm khun ei testimony hi eini ei hril hmasa zet zet a. Ei testimony ding hi mi testimony dam ei lo hawh a. Maw, ei lo bai hat a. Thlarau Thienghlimin mi puong bawk lo. Thlarau Thienghlimin eini a mi hril bawk lo. Eini mi testimony haw khawm dam lo tam ve. Zakai chu aw, Isun a nina puong pek tawk. Thlarau Thienghlima inthoka nau ei nina inhriettirna hi a ṭha ni ka ti a. Aw, eini inhril. Chu lai chun, chu zo chara chun, Isun a tlung chil reng reng hi chu aw, a mak ngei chu khi, mi dang hi an hmu thei naw ni ka ti. Zakai hin Isun a tlung chil an tak lei khan, thei, a testimony chu Isun a puong a, chu zoa chun Zakai chun a testimony thar lawk el kha, Pathien laka khan mawphurna nei niin a hriet tlat a nih. Miin Pathien hmangaina hmu chieng a, Pathien rawl a hriet chieng a, Pathien ṭhuoina le Pathien malsawmna a dong chieng a nih. Lalpa chun a tlung chil a nih ti miin a hriet chieng chun aw, ama tieng panga an thaw ve ding, Pathien tieng panga an thaw ve ding an theinghil ngai naw. Chu phing chun Zakai, mi ta ka lo let lo um a ni chun, a let iengzam a na ti kha, a let li inrul ka ti. Hi hi a hung tina san chu Leviticus-a beram lo rum a ni kha ngai kha, a let lia rul ding ti a ni chu. Zakai hin a let lia rul ding chu, seki khawm, ei tu lai ṭawng taka dingin a chang ta naw ding ti. A lo let ru pal khawm lo ni sien la, a let khat khawm ni sien la, Zakai chun a chang nawk ding um ta lo a. A let thum khawm ni sien a chang ta naw, a let li lem chu chu seki khawm a nei ta naw ding tina. Chu khawm chu a huom pap ta. Sandamna kha hlantu a nei ta naw. Sandamna le kha ngai ropui lem a nei ta bawk naw. Chatuon hringna chang ta leiin ieng po khawm kha a ngam vawng an ta. A chan ngam vawng an ta. Hnuoi hausakna ropuina le, iem a na, lalna nei naw lang khawm, iem a na, Lal Isu ka nei ka ta dingin a hun tawh. A hmelsiet ding ka phal naw, a hming chawi ding ka phal naw nih. Unau, Lal Isu Krista sandamna ei chang kha, iengkhawmin hlantu um ta naw raw se. I em a chu, aman mi ṭhing sien ka ma awm ka ti pei le, aman mi ṭhing ṭhak ma sandam. In dam sungin in thung ding a nawm mi ti sien ka ma awm thaw naw. Sandamna baka khawvel van hnuoia thil ropui a um a. Ana miin chu chatuon hringna Lal Isu Krista kha hriet chieng a, chatuon hringna a chang baka hlu hi khawvela um am a nih. An le ei hrietna hai khawm hi a lo tenau deu am a nih, a lo derthawng deu am a ni ta ka ti a aw, mawl tak. Miin rangkachak tlang a hmu a, a rangkachak tlang chu an khat tawkin a maksan hlak. Chu chu thil thei lo. Rangkachak chu khawvela dinga hlu ve pawl tak a nih. Chu neka lunghlu ti nawk ei tih. Lunghlu kut tum ruol a hmu a, chu chu lunghlu nek kut chun aw, thil dang kha a ditsan hlak a nih chu. Khawm chu mak ei ti ding a nih, an naw. Khawvela mi ni chu khawm chu. Chu neka lunghlu a sang tel, a sing tel neka ropui lem chatuon hringna. Hremhmun lut ta lo dinga van khuo le tui nina min changtir a, a kuoma thlarau sandamna mi pek baka hlu um a. A hlan ding ei hang hmu el hi chu a mak. Chuleiin chun, i nuna khan a hlantu tuta um hai khu kha, khu kha ni kha, aw, chuong chun hung ṭum rawh, tia a ti kha. Chuleiin chun, Lal Isun a mi tlung chil hi a nuom ta lei. A hriet chu ei hriet, sandamna khawm ei chang el ta thei. Ana chu a tlunga tlung chil hai kha chu aw, a dang ve ta ni aw. Tlung chil ti chu ama le inlaichinna nei ṭha. Iengtik lai khawma an nun rethei ve ngai lo. Hnuoi taksa ei chamin thlarau ngui la siem a, Thlarau Thienghlimin a siem thar nawk la. Khawvela thil ri tam tak hriet ding a um lai khawmin van tieng ri an hriet hlak. Aw, an nun ram chu a buoi ve ngai naw. Khawvel buoina tuipui ang ni sawk sien khawm an nun thuruk chu a buoi naw. Ka ram inhning naw ni, ka nun buoi ngai naw ni. A va dik chek ta aw. An nun a buoi ngai naw, Pathien ropui raw se. Mi an subject a buoi hai sien khawm, anni ruok chu mi subject an buoi ve ngai naw. Lal Isun Zakai kha tlung chil an tak leiin mi dang a hmu ta naw a. Ama tieng kha an hmu tak leiin, aw Lalpa, ka sum zat ve pasia kuoma peng ka ta, mi ta ka lo let ruol chun a let ding chu ka ti. Isu'n a tlung che chu, aw, upa pa vawkpui a hmu ngai le. Midang a va khik, a va khik zut zut ngai le. Midang an tum zut zut ngai le. Ei kut chal iengin ei suk keng a, ama pa, ama nu ta iengin ei thaw hlak chu a tlangpui maw. Ana chu vote lak ding ni sien la chu, hi chu pakhat chau le khik a na. Hi va pathumin an khik hai. Tu am a ni ta ding? Maw, pathumin an khik hai, tu am a ni ta ding? A court-a ding lem chu naw thiam naw chang le na ti hi tak an khik khan chu. Pakhat chau ka thiam a chang el ti. Ama pa ama nu chu chu ni, chu lei khu chu ni, chu lei khu chu ni, a kawng a zir naw ni, hla zir naw ni, chu chu lei khu chu ni, ti ding a um naw. Tu khawm an intum a, Lalpa, kei khu hi ka nih, kei khu hi ka nih. Kei khu hi ka ni naw, mi siem thar rawh. Kei khu hi ka tling naw ni. Kei ka fel naw lei a nih. Iem a chu na ti vai upa Lal, David Lalngairumin a hril tak a maw. Thum naw khawm khu hi aw. Thla khat velin sawp thak loin bel inla chu mihriem khu hi ei rim a sie a nih a. A rim khawm se hle a tih. Ana chu ei rim sietna hi aw mak ei hun ei hriet pek ta le. A san chu ei hnam ṭhang a ni lei khu khan ei hriet chieng ta le. Ei rim hre chiengtu chu a min pelpuitu le ei pawla um hai an nih. Thlarauva siem thar nawkna chang lo rim sie chu pansak pantlangin an hriet a nih. U le nauin an hriet a nih. Nu le pain an hriet a nih. Chuleiin unau, vawizanin siem thar nawk ei nuom a. Hung ṭum rawh, i ina ka tlung ding a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma.